Amigos, un comandante de la Armada estalla y lanzó un serio aviso a Marruecos. Y es que cuando, en lugar de un gobierno, una nación como España tiene a una banda de bolivarianos bananeros tirando cada uno hacia su lado, mientras el presidente se entrega unilateralmente a Marruecos en contra de la votación de las mismísimas Cortes Generales en una decisión aún no explicada, se ven situaciones como la que acaba de provocar un comandante de la Armada española harto de la falta de respuesta política y diplomática ante la evidente ofensiva de Marruecos sobre Ceuta y Melilla. El contundente aviso hacia un país vecino es muy grave, pero es la mejor evidencia del hartazgo absoluto y una muestra clara de ese descontento que no se circunscribe solo a su persona, porque detrás, con seguridad, hay muchos más compañeros que comparten el hartazgo. Hola de nuevo, amigos. Encantados de compartir con vosotros este periscopio desde el que os animamos a suscribiros al canal ya a dar likes si os gusta el vídeo. El digital El Debate cuenta este domingo, primer día de septiembre, el monumental aviso a Marruecos desde un comandante de la Armada Española. Tanto en Ceuta como en Melilla, debemos recordarle a Marruecos, dice, que España sigue siendo la dueña de ambas ciudades y que éstas tienen aguas territoriales con una serie de derechos que se tienen que respetar. Con estas palabras, Manuel Ángel López, comandante del patrullero Isla Pinto en Melilla, lanzaba una clara advertencia al país vecino. Estas declaraciones forman parte de una entrevista al Faro de Ceuta, en las que el militar también afirmaba La armada sirve para controlar una zona tan vital como es el estrecho de Gibraltar y para que los patrulleros de la Armada marroquí sepan que estamos, tanto nosotros como la Guardia Civil, vigilantes. Como veis amigos, solo desde el hartazo más absoluto un militar disciplinado revienta públicamente, como ha hecho este comandante de la Armada, ante la pasividad de un gobierno, una muestra más de hasta qué punto, con el sanchismo, los españoles estamos abandonados a nuestra suerte.